मातः क्षणं स्नपयमान्तव वीक्षितेन मन्दाक्षितेन सुजनैरपरोक्षितेन कामाक्षि कर्मतिमिरोत्करभास्करेण श्रेयस्करेण मधुपद्युतितस्करेण। Matah, visarga remains as it is, kshanam. Matah kshanam because of sandhi. Snapaya mam tava, mantava because of sandhi. Vikshitena, mandakshitena is a compound word. Sujanaihi is a compound word. Visarga changes to repha. Aparokshitena, sujanairaparokshitena because of sandhi. Aparokshitena is a compound word. Matah kshanam snapayamantava vikshitena mandakshitena sujanairaparokshitena Kamakshi karmatimirotkara bhaskarena is a compound word. Bhas Mahapranaha. Shreyaskarena is a compound word. Madhupa dyuti taskarena altogether is a compound word. Madhudhas Mahapranaha. Kamakshi karmatimirotkara bhaskarena shreyaskarena madhupadyuti taskarena. मातः क्षणं स्नपयमान्तव वीक्षितेन मन्दाक्षितेन सुजनैरपरोक्षितेन कामाक्षि कर्मतिमिरोत्करभास्करेण श्रेयस्करेण मधुपद्युतितस्करेण। प्रेमापगापयसि मज्जनमारचय्य युक्तस्मितांशुकृतभस्मविलेपनेन कामाक्षि कुण्डलमणिद्युतिभिर्जटालः श्रीकण्ठमेव भजते तव दृष्टिपातः। प्रेमापगापयसि is a compound word. मज्जनम् आरचय्य, मज्जनमारचय्य। युक्तः visarga changes to sudar. Smitamshukrita bhasma vilepanena is a compound word. Bhasma bhas Mahapranaha. Yukta smitamshukrita bhasma vilepanena because of sandhi. Premapagapayasi majjanamarachayya yukta smitamshukrita bhasma vilepanena Kamakshi kundalamadidhyutibhihi is a compound word. Bhas Mahapranaha. Visarga changes to repha. Jatalaha kundalamanidhyutibhirjatalaha because of sandhi. Shrikantham is a compound word. Tha Mahapranaha. Eva Shrikanthameva bhajate bha Mahapranaha. Tava drishtipataha is a compound word. Kamakshi kundalamanidhyutibhirjatalaha Shrikanthameva bhajate tava drishtipataha. प्रेमापगापयसि मज्जनमारचय्य युक्तस्मितांशुकृतभस्मविलेपनेन कामाक्षि कुण्डलमणिद्युतिभिर्जटालः श्रीकण्ठमेव भजते तव दृष्टिपातः।